Welcome to today Fresh Manna in the volume of the book, Psalm 40. I wait with patience, make God come help me, and he turn come hear my cry. He take me comot from the pit where shame, pain, and suffer full, come put my leg for ground wey strong well well. Then he come make me strong as I dey waka. He don give me new song to sing and hymn wey I go take praise our Oga God. Many people go see wetin he don do, come praise am. Dem go come dey start to trust God. Make una see as people wey trust God dey happy, those wey no like proud people or worship juju. My Oga God, you don do wonderful things for us. Wetin you plan for us too many to count. Nobody be like you. If I start to count all the wonderful things wey you don do, I no go fit count them finish. You really don make me understand say no be only sacrifice and offering you want. True true, you no just want only burnt or sin offering. Then I say, look, I don come, just as dem write am about me for your book. Say, my God, I wan do wetin you want, because you write your law for my heart. I don tell your people about how you dey judge. I no dey fear to talk about all the good things wey you don do. All the good things wey you do, I no keep them for my heart, but I dey talk about your faithfulness and your power wey dey save people. So, Oga God, make you no stop to dey sorry for me. Make your love and faith wey no dey fail always dey protect me. Make you dey always dey show me your true love. Trouble gather around me, I no fit count them. My sin don many well well, and I no sure say I go fit free from them. Yet, and many people don pass my hair wey dey my head. I don lost all my hope. So, my God, I beg, make you save me. Make you quick quick come help me. Make shame and disgrace follow the people wey dey try to destroy me. People wey dey happy because say I dey suffer, make disgrace follow them. Make shame and disgrace follow them, because dem dey say, see o, we don get am now. But people wey dey find you, make joy and gladness full their heart. Make those wey love your salvation always dey shout say, God dey great. I dey poor and I no get anything, so make God keep me for him mind. My God, make you quick come, because na you be my only help and the person wey go fit save me. Psalm 40 na better mix of trust, surrender, and God purpose. David no just dey talk about him own calling for here, e dey point go front of Christ too, the one wey be say every promise, prophecy, and purpose for scripture dey complete inside, as Hebrew 10:5-7 talk. But still, e call us make we reason how God dey write him own purpose inside our heart and our life today. Like David, and finally like Jesus, we too suppose to answer God with obedience, trust, and worship. David begin with testimony wey many of us fit relate with. He say, I wait patiently for the Lord, and he come incline him ear to me, come hear my cry. He dey wait, he no wait idle. Na the kind of thing wey e be say e dey lean forward with faith, dey trust say God go move, even when e be like say nothing dey happen. David describe him situation as horrible pit and miry clay, picture wey show despair, confusion, and that feeling say person don dey stuck. But God no leave am for there. God carry am come up, come set him leg for solid rock. This story resemble wetin happen to plenty believers for Bible. Joseph wait for prison. He no dey sure of how God go to fulfill him promises for Genesis chapters 40 to 41. Hannah wait with tears and prayer for the pikin wey her heart dey long for, for 1 Samuel chapter 1. The disciples themselves wait for the upper room for the promised Spirit for Acts chapter 1 verse 4. For all these story dem so, God dey write something for the volume of their book. Story wey need patience, trust, and surrender. When God deliver David, he lead am to new song. When God lift person, he no just dey restore the person to where e dey before, e dey transform am. Your testimony go shine. Many go see am, fear, come trust the Lord. Wetin God don do for you, because the invitation na to others to come believe in God. God will, e dey show for him own word and for the heart of himself, of that psalm. Na then David for talk say, sacrifice and offering God no dey desire. Then he come talk say, lo, I come in the volume of the book. He don write am about me. David understand say God no dey look for empty sacrifice, but obedience, as he tell us for 1 Samuel 15:22. Christ come fulfill wetin him don write about am, to do the Father will perfectly. Him be the Word wey turn to flesh, as John 1:14 tell us. The one wey e be say e dey delight to do God will. This one show us something wey dey deep. Say God purpose for our life don also dey written. Maybe not be by name for Bible, but for sure, e dey for eternal plan for each of us. Ephesians 2:10 remind us say we be God workmanship, wey he create for good works, wey he don do to prepare before time. Your life no be mistake. God get divine script, and as you dey waka with am, him go dey show you the thing page by page. David later come talk say he no hide God righteousness or faithfulness. He talk openly about God goodness. When person don test mercy true true, e no go fit keep am to himself. E no fit keep quiet. Remember the Samaritan woman for John 4? After she meet Jesus, she drop her water pot, come run go town, come make dem come see the man wey tell am everything. That small testimony so, e draw many people come Christ. When God dey write his story for your life, e no suppose to stay private. E no suppose to stay quiet. Your story, your healing, rescue, restoration, na part of the volume wey God dey write for your life. Another person breakthrough fit dey tied to that testimony wey you go share. God mercy no dey finish o. E dey continue every day for every chapter. Even after David thank God for deliverance, he still beg God, "Oh Lord, no withhold your tender mercies from me now." Na this same prayer na we too suppose to dey pray. You dey pray am? Life with God no be one o. Time no be one time miracle at all at all. E no be one time smooth road waka. Na daily waka with mercy. David still face another challenge, enemy, and him own weakness. But he end every time quietly with that quiet confidence say, "The Lord dey think upon me." The truth sweet die o. The same God wey create the galaxies, na him dey reason with you. Jesus talk am too. He said the Father don count every hair for your head for Matthew 10:30. He never forget you. You no be forgotten person. You dey inside God mind and God heart. To live in the volume of the book mean say you dey willingly dey enter God story. E mean say you go embrace in timing, trust in deliverance, surrender to him will, talk boldly about him faithfulness, depend on him mercy every single day. Christ fulfill the big volume of the book o, and since we belong to am, our life don join for him own story of redemption. So make you no worry o. In the volume of the book, God don write am and him go do am. Make you come think on this reflection question. Where you feel say God fit dey lift you from pit for this period? Which new song you think say God dey put or form for your heart today? Na which part of him will make na no clear for your eye? Make you for fit ask am, make e make am clear. Make your prayer come be, "Father, thank you say you dey write my story with wisdom, mercy, and purpose. Help me make I waka inside the pages wey you don already prepare for me. Give me grace to wait patiently, courage to obey, and boldness to talk your faithfulness. Like Jesus, make I fit say, 'Lo, I come, and I really delight to do your will.'" In Jesus' name, na I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.